maabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay. Webes na naman tabi. Mag-ireba na makita sa gudyan alas 5 ni hapon. Digdi sa programang 3D sa GB. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Inima po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po, magsarabay-sabay ng mga katadigdi tangan ng magurarestorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang namumuktan na nasyon. Sa lado technical, si Nemes Flora, sa IT, si Jerome Nico Martinez. Sa news base, kumpleto ang Tres Marias, Jenny, Nicole, and Shiara. Sa kapos pong pigabot kan sa tuyang broadcast ngunya na hapon maging sa Facebook Live sa traditional radio and sa kapos na lugar na pigabot kan sa tuyang signal province-wide, region-wide, nationwide, worldwide. Maray na hapon po. Maribok ang Pilipinas, adi. I love the Philippines. Ayan. Sige, so doro-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Sabi ni may nagluwas digdi, naka-post digdi, parang walang VP ata sa Pilipinas. I don't feel her presence. Nakabugtag ding Marcos, Bongbong Marcos, Bongbong Marcos Fans PH. Yan. Pag kung kasosoro ali, pasang nadigdi sa Legazpi sa Albay si BP Sara, nag-tree planting dyan sa Tabon-Tabon, then nakipag-istorya kay Gob Noel sa concourse. Yan. Ta nabaya. Okay. Sige. Perang aldaw na. Pero ang simana na an issue manungod sa issue manungod sa flood control. Ayan. Yan ang problema so flood dahil nalugod na ko control. Ayan. Iyon it seems na talagang seryoso ang gobyerno to investigate those persons or those personalities allegedly involved in the scam. Yan. Maray man initabi, maray man ining ma-investigaran, and mismong naramdaman nindo, mismong sa SONA, sa State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos, naunabihan niya ining flood control projects na ini. Daman nga ni siya
nakataram na mahiya naman kayo. True to his words, yan, yun ay inipigpapo na ang investigasyon. Yan, ha? Sa Senado, sa House, sa Kamara de Representantes, ipinarapod na sa mga allegedly involved. And nakascade man ini sa ibaba. Digdi sa tuya, igwaman ki mga proyekto na pigsasabing may mga problema. Ayan. Ha? Magayon, ayan. But, syempre, kay po na prubaran. Ano? Prubaran. Taduman sa Kongreso, sa Senado, puro sa naman ito. Dahil pa man igwa naman kinasuhan mananggad sa ombudsman. Nagkaparang mga engineers na kinarasuhan na. Ano? Ayan. Duman ito sa Kongreso. Yung nga na iyan na yan ang akusasyon na yan na allegedly may mga nagpayaman. No? Yan. Ilingon ta pag-abot kan mga aldaw. Ano? Siyempre, may mga persona na nagkakadaramay na dyan. Yan. Okay. Saro o duwa sa mga naduduunan, si Speaker FMR, Ferdinand Martin Romualdez, and si dating APRO Chair, Congressman Saldico, kan ako Bicol. Naramdaman ko kato, nakataram si VP Sara, na duwaman sa nangyan nagkakapot sa budget kan gobyerno. Si Romualdez and si Ko. Yan. Okay. Ngunyan, si Speaker Romualdez kasuod nag-step down. Nagbaba siya as Speaker. But not representative. Congressman man yun siya. Pero, sa pagiging speaker niya, dahil na, itinauna kay Congressman Buji D. Kan Isabela. Yan. Ini pala si D, Congressman D, may mga kaso man pala nini. May mga kaso man palaan. Ngunyan, ali ini sa pamilya D. Sabi nga ni naman sa post, political dynasty. DY nasty. Tapos yung mga pamangkin ka ni, pamilya ka ni, puro mana sa poder ngunyan. Sabi ni D, de nga ki sacred cow under my administration, under his leadership. Investigaran ka, boss. Ayan. Si Congressman Saldico, sabi, yaon sa Estados Unidos for medical treatment. Ano? Ayan. Nagpapabulong ta may kamatayan. So, nata ngayon dahil nagtataram si Congressman ko. At nadadrag an sa iyang pangaran. Dakol ki mga naguruluwas mananungod sa mga aligasyon kontra sa iya. Ayan. Alatunta. Alatunta kung nuarin mauli si Kong Saldi. For sure,
mapaluwas man siya kay mga pahayag. Mapaluwas man siya. Ngunyan, di pa ba, although yaw pa siya sa ibang nasyon, may mga statement man na pigpapaluwas, pero kung alimbawa ay ipaapod, I think we are hoping na mag-ampang siya sa Kongreso, sa Independent ICI, yan. Tanabilog na baga sa committee. Yan. Si Justice Andres Gaudito ang pamayo. Yan. In due time, gayod, si Kong Saldi will appear. Yan. Di pa man siya pwedeng husgaran. Di pa man. Puro pa sa naman baga aligasyon na arog ka ni, arog ka yan. Gayod, mas magayon kung sa angatan mananggad nin kaso sa proper court, tanganing makadefensa. Makadepensa. Yan. Tangon yan, garong nanganganaan sa mga piga-ara kosaran. Yan. Siyempre, pigdudoonan na araw ka ni araw ka yan. Di po man pwedeng husgaran. Siyempre, ang korte, iyo ang proper court, iyo ang mahusgar ka yan. Pero baga, ang nangyayari, trial by publicity na tarakul bagaan yan ang imbestigaran. Dakol na mga tao. Yan. Of all congressmen and other politicians or ining mga nasa poder ngunyan, are they all immaculate? Immaculada daw ang mga ini? Di daw sindaki mga digta. Malinig daw talaga ang sindang pagkatao. Sabi nga ni Seto, so nagkasabi na gabos mo kita makasaalan. Sabi baga kayo ito, namundag kitang may kasaalanang dati. So, gayod, para pigapod na lesser evil. Ayan, Ayan, okay. So, let us wait kung ano mananggad na. Kung ano ang mangyayari. Yan. Tangon yan pa, turok-turokling ang sistema. Paturok-turokling. So, we hope na pag-abot kan aldaw, maluwas ang katotohanan kayan. But, yan, we have to wait the proper time kung noarin mag-uli si Kong Saldi. Iyong ngunyan ang nagiging sentro kan Orolay. Duman, puro siya ang tuturo. Naday pa man makakadepensa ka nito nasa Amerika pa, nasa ibang nasyon. Yan. Taud-taud doon ta. In the senareta isi kon noarin maauli. Kayo unless na iguana ki taramon an doktor, that is the time na pwede na siyang maguli digdi and face the Congress. Yan. Okay. Aros ba gagabo? Oto nga ni.
May pigtaram naman si Inda. Iyan na mga akusasyon na yan. Dapat isubstantiate iyan. Prubaran iyan ki mga dokumentos. Mga papel. Ano? Takunday mas na puro iyan akusasyon, that will be hearsay, uring-uding. Yan, ano? Sabi mo nga naman ni Speaker dati Martin Romualdez. Kaya ngayon nag-lusad ako as Speaker, muya ko ngayang ampangon ang mga akusasyon kontra ngaya sa kuya. Kontra sa muya. Yan. Tabako masya na sinda. Igwa pa man ki ibang mga pig-akusaran. Ano? Ito nga niya baga akusasyon ni Bryce Hernandez o isinabit si Senador Jinggoy Boda Joel Villanueva. Baka kaya baga nabubukag mo niyan an ororon duman sa itaas. Nabubukag dahil kayo ng mga akusasyon. Ayan. Tatao na sinda ka iyan kung ano ang mga dapat na giribuhon. Ano? May pigapod na money trail, paper trail, etc. Yo? Okay. So, as of now, ini pong mga si Kong Saldi, day pa man kikasuhan baga. Day pa man. Bako? Puro pa siya naman mga pigsasabing ngaya akusasyon. Ano? Akusasyon pa man sana. Pero formal o kaya talagang kinasuhan, day pa man. Day pa man talaga. Puro pa man sana akusasyon. Ano? And iyan ang mga akusasyon na yan, dapat iyan ang masubstantiate nga ni. Anong dapat masubstantiate? Iyan. Mag-produce kay magkakanigong iyan ang mga dokumentos to prove your accusation. Yun yan. Andas otherwise pagparataram kay kung ano-ano, iyan. Dipisil iyan. Dipisil. Okay. Sabi nga ni digdi ni Congressman Ronnie Puno, yan, kan Antipolo City. Iyo? Sabi po digi ni Congressman Ronnie Puno, urges Saldico to return to Philippines, spill all on budget insertion, flood control mess. Yan. Okay. Sabi po digdi niya, House Speaker, House Deputy Speaker, and Antipolo City Representative Ronaldo Puno underscored the importance of a Bicol Party List Representative in Saldico returning to the country and revealing everything he knows about budget insertion and flood control project controversy. Yan. Puno was asked if the new leadership of the House of Representatives amid the planned resignation of Speaker Romualdez could at least request Ko to return to the country. Ayan. Ko is reportedly out of the country seeking medical treatment. Ayan. Well,
Hindi ko alam kung ano ang specifics ng medical condition ni Kong Saldi. Pero siyempre, medyo kaduda-duda. Tsaka tama yan, siguro naman hindi isang buwan, unless talagang malubha na. Hindi naman mukhang ganon. So sana, may mahanap na paraan para mapabalik siya at kung may maisip na ganyan, yung bagong liderato ng Kamara, papalakpakan natin lahat yan dahil talagang yan ang gustong mangyari ng lahat para maikwento ni Kong Saldi lahat ng mga pangyayari at ipagtanggol niya ang sarili niya sa mga paratang sa kanya at para maliwanagang ang lahat na ito. Tsaka banggitin na niya siguro kung sino at kung meron mang krimen na nangyayari dyan, kung sinong kasabwat niya dyan. Yan, okay? Sige. Ano po ining mga pig-apod na insersyon? Iyan sa mga insersyon ta, ipapaipit. Ipapaipit. May budget na pigtutukar for the year. Ngayon, isingit tangya ini. Ano? Isingit tayo ng budget na ini, araw kayan. And, ang nag-ururon kayan, siyempre, sa mga leaders. O kung inaraprobaran iyan na budget insertion, nakalaog sa National Expenditure Program and pirmado kan presidente. So, sabihin, may ururon iyan. Kami na agi bagayan sa pig-apod na BICAM. Bago yan na aprobaran, maagi sa BICAM. Anong BICAM? May House panel, may Senate panel. Diyan na sila nag-ururon. Yan, alimbawa, 100 trillion pesos o ang budget. Pwedeng tabasan iyan, pwedeng dagdagan. Tayo nga ni mga insersyon. Bawasan tangye digdi o sa araw kayo ni, ipalis tangye duman. Yan. So, magayon ini ang taramo ni Kong Ronnie Puno, yan, na importanteng maray na maguli digdi sa Pilipinas si Kong Saldi and itaram niya ang gabos. Mananangod sa budget insertion as in flood control project controversy. Yan. Di man basta-basta baga mairo yan without the knowledge of some other people. So, baka iula. Depende kan kung ano yan pag abot kay ni kung salikon no rin. Okay? So, yan, ano? Kaya as of now, data pa man pwedeng sabihin na guilty na siya. Guilty na siya. Okay? Akusasyon pa man sana. Akusasyon pa man sana. Puro pa man sana sahot. Supreba ang kaipuan. Ebidensya ang kaipuan. Yan. Okay? Sige. Unless otherwise na igwaki mga nagkakaroang makusog na ebidensya, file it in a proper court. Tanganing madepensahan man kan pigsasahutan. Okay, alas 4:30 na po ang oras digdi sa tuyang programa. Mabalik po kita pagkatapos na kaini. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Okay, sige, mabalas po. Salamat, Abi. Alas 4:31 na po, digdi sa satuyang programang 3D sa GB. Ngunyan na Webes. Ano men do, ining issue man nanungod sa flood control. Ano? Yan. Pati sa mga ordinaryong empleyado kan DPWH, na dadamay lugod, na dadamay pangyayari sa Maabaka. Na dadamay na paano. Ayan. May nakauron kita na taga DP. Kaya baga may order si Secretary Vince Dizon na may memorandum nabasa mi ngani na dayngo na pipag uniforme sa mga taga DP WH. Kung sa opisina iyo puro pagluwas dapat taga-sibilyan. Yan. Okay. Sabi ka itong nakauron may, irakman nga kan mga tao may sa luwas. At nga niya ako, ining mga ornal baga, ano yan ang tatabons. Ining mga kamenero, mga kapatas, di naka-assign baga sinda sa arayong lugar. Mamantener sa maintenance division. Kan mga nag-aarawan yan sa gilid, etc. Kung ano mga pigigribo. Ano niya ako ang sitwasyon? Ano mga Edwin? Nagpaka-uniforme yan. Ano? Ang sa inda mga suulog, may tatak na DPWH sa likod. Buda, may kolor. Ano? Kung anong kulong orange o kung ano. Yan. Ano niya ako bigigibo? Aram mo nga, anong paka-isi ka ining mga kapatas ka ining mga yan ang maintenance crew o yan ang mga nag-relay dyan sa gilid. Sa isyong ini sa flood control. Iyo? Yan. At ano niya ako pigigribo? Irakman niya ta, pag nailing daakan mga ibang tao, gigara po. So mga tao ka na DP, so mga ayan na sa maintenance, so mga kaminero, gigara po nga yan. O niya ko iyo, karo sa laman, ang mga iyan, nagtatrabaho sa naman iyan. Nagpigiswildoan sa naman iyan. Anong pakiisi ka iyan sa ining mga isyong ini sa flood control? Mga ano man, di ba kaya mga job order man sana? Ano? Casual. Di man sinda kipakaisi sa mga kontrobersyang ini. Bukong ano mga deman involved sa mga proyekto. Nagtatrabaho siya na sinda para ngaya maglimpyakan mga kung ano dyan, mag-aspalto kung ma-aspalto, etc. Ni menos na natatapag kaipuan garapoon. Ang problema kayan, kung alimbawa, may makulugan sa mga kaminero.
natural matumang. Di makaw sa ki ribok lugod. Yan. Di mangyod, siguro sa mga mas siguro anong dagit nindo sa opisina sa araw kayan kung may mga problema man agad sa proyekto, di pagdamay sa mga nagtatrabaho. Tas hinda, yaon siya na dyan, pigsusweldoon sa naman sinda, pigsusugo sa naman. Otherwise, kung igwa man ki mga pungnon, pwedeng maribok. Magkaw sa lugod ki kung ano dyan na problema. Ano? Yan. May nga nito, so, mga na-assign man sa aray yung lugar, pasensyoso man. Dahil man siya namin na tumang. Dipisil. Kung magtumang, siyempre makaw sa iyang kay karatabukan. Yan. Okay. Ngunyan, saraw pa, ali kay Secretary Vince Dizon, dakol kinagaapot, nata ngaya so DP ngaya, dahil nagpapaluwas ki statement, mananangod sa mga proyekto, mga alleged scam, yan. May order man kaayan si Vince Dizon, Secretary Dizon, mananangod dyan sa mga statement, kan sa indong opisina, mananangod sa mga pig-aligar na problema sa proyekto. Iyo? Ang saro digdi sa naunabiyan is ining dyan sa Isla Cagraray. Isla Cagraray na sabi may problema. So, trabaho. Ayan. Nakapost bagay ito, tabi. Nakapost ito na sabi, yan ang may problema. So, trabaho dyan. Ato na ta, ilingon tadigdikon, yayin na ito. Okay. Yan. Ali po ini mismo sa, ay ba man ini? Okay. Pako ini. So, saro. Nakapost bagatabi ini sa yan ang Facebook, mananangod dyan sa pigsasabing problema sa Isla Cagraray. Nagsimbag so DPWH, mananangod dyan sa problema ngayon. Sabi nga ni, indak ko sa na ngunyan na aldaw, ngunyan na aldaw, may paapod dyan sa Kapitolyo. Sabi ka na kauron may kami, we are willing ngaya to face the hearing. Yan. Tanganing mag-shed light, mananungod yan sa problema ngayon, sa ipinaluwas na issue dyan sa Isla Cagraray. Yan ito digdi. May nabasa na ako digdi yung statement kayan. May nakauron nga kami na itong pigsasabing 100 million pesos worth kan proyekto dyan sa itong basta dyan sa Cagraray Island, manait kayo dito o kung saan pa ito. Ang paliwanag kan DP na ngaya bako pa man to
kumpleto. Bako pa man kumpleto. Kaya nga ni, de ko garing na ano yan, na ano nga rin kanina, isiyan so resulta kung ano mananggad na so resulta ka na pag-ururon. Ha? Ayan. Ayan. Okay. Anyway, masasabutan tama sa natabi yan. Pag-abot ka mga aldaw. Iyo po. Okay. Basta ang paliwanag ito na dahil bako man nga totoo itong mga aligasyon na sinaputi or dahil man nangyari. Iyo? Yan. Okay. Sige. 20 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon digdi sa tuyang programa ngunyan na hapon na ini. So, yan. Kaya makonsilo ining maray, ano? Makonsilo yung maray ini. Ining issue man nanungod dyan sa flood control na ini. Bata matag-urana baga. Matag-urana. Iyan sana. Matindi, ano? Pasang, sabi ta nga ni kaya na taod-taod doon ta sana. Ayan. Okay. And ini nga ning sa may mga plano baga na magkaigwa kay rally sa masunod na aldaw sa Lunes o Sabado gayod. It is our right. Yan. Na yan o yan ang magtripon. Mag-iyon yan. I-voice out ang mga sentimiento. Manunungod yan. Tanganing masabutan mananggad kung ano ang katotohanan. Yan. Okay, so may nag-invitar na magsabay ngaya. Magsabay sa pagtaripon. Yan. Kung ano kamo ko, yan ang buwila kamo, okay, hindi yung problema kung yan ang libre ka mo sa Domingo, di ka mo kaulangan, di mas maray. Ano po? Okay. Sige. Bueno, so, iba pa niya itong mga tugang na istorya, di po sa tuyang programa. Yan. Okay. Ano nga yaso statement ni Kong Adrian mananangod sa pagkakapili itong pagdimitir ni Speaker Romualdez sa Kamara de Representantes. Pag-resign ni Romualdez, not as a congressman, but yan ang leader kan Kamara de Representantes. Ayan. Okay. May paluwas kayo ni si Congressman Adrian. Yan ito. Anapunta nagpalas kayo naki-statement si Congressman Adrian manunangod yan sa yan. O yan ang pagkakapili kay Congressman Buji D. Yan.
Aralawigo na ugaring ano? Ha? Okay. Ito na. Okay. Yan, ito digi. So, statement niya. Statement ka ni? Ang bata, sige man ang pasabog ni, ni Kiko Barsaga. Akin ni Congressman Elpidio. Yan ito. Pero sige man ang napapugi. Wala, naggayod. Aralawi ko na paano. Anyway, pero pabor si Kong Adrian dumang sa pagkakapili kay ano yan, o yan ang Boji D. Ano? Okay. Hanapon ko itong ako ni kayo. Okay. Boy, puro picture ini. Yan ito sa statement niya. Mananangod dyan. Iba man ini. Alato na. Ilingon ta. Iba man. Okay. Anyway, basta ang sabi niya, pabor siya duman sa taramon ni ni also pagkakapili kay kay Congressman Buji D. Ayan. Okay. Ini ba kasi kung Adrian usto na sana day mo siya nakikilabot kung ano pigyagibo niya sa naso sa iyang trabaho. Yan. Ito nga ni na so nakiuron siya kay Health Secretary yan ang nga ni kani yan ang kay Congressman kay Secretary Ted Herbosa na bugtakan kay extension dyan sa Pulangi ining BRTTH. Yan. Okay na kay Secretary Herbosa kay po na sana ang diit na mga asikasuhon para mas na yan ang mangyayari na ining pigmamawot dyan. Taloy na ining pigbubusol ni Kong Adrian na mabugtakan ka extension dyan sa 3rd District. Yan. Mabugtakan ka extension an BRTTH. Tanganing, ang purpose is yan ang ma-decongest man digdi sa tuya. Yan. Okay. Arag po kayo ni so sistema. Yan. Nag-uro na so sinda saro po sa mga tinukar iyon pagbugtak nin extension kan BRHMC sa Pulangi. Yan. Ang pagbugtak nin Geriatric Hospital asin DOH Emergency Hospital sa UAS asin Ginubatan. Sumiterman ni Kong Adrian ang kahagadan para sa karagdagan na laboratory equipment sharing sa 2D echo, ultrasound, asin iba pang makabagong gamit tanganing maparakas asin maparani ang serbisyong medikal sa 3rd District kan Albay. Yan. Magayong po ini. Kaya
hopefully, ining mga bagay na ini, mangyari in due time. Baka next year, mangyari na ini. Ano? Mangyari na ini o next year. Kaya pig-asikaso niya, ining, ining mga bagay na ini, and dakulaon po ining, katabangan. Dakulaon ining katabangan sa mga taga dyan sa 3rd District and Albay. Yan. Kuni po, nakuha ko manggararay statement ni Kong Adrian duman sa kambyada kan sa Kamara de Representantes. Basahan ko ini in toto. I voted for Congressman Buji D as Speaker of the House. Kapariyo po, gawad sa kaawardis si Speaker. Nung governor pa siya ng Isabela, our district are very similar, kaya pareho po ang concern namin sa rural development at food security. Napagaling na mayor ng Kawayan City nung araw. I appraised him of my key priorities as chair of the Special Committee on Food Security. Back to work po tayo kaagad, dalo bagsak pa rin ang presyo ng farm gate ng palay at paparating na po ang mas malalakas na bagyo. Kong Buji is actually the padi of our very own Kong Joey. Kong Joey was the principal ninong of the wedding of the new speaker's son, Itchagi Mayor Inudi, with Santiago City Mayor Shina Tan, whom Kong Joey mentored as his senior vice chair in House Committee on Ways and Means. O yan, ini ini ang napahayag ni Kong Adrian sa pagkakapili. Tayo mamaga, pero ito more than 200 man so nakuha ni Buji D. Igwa ki abstention, igwa ki day kinagburoto. Yan, o may negative. Yo? O, yan. So, magayon, ang sistema. Okay? So, yan. Kaya, sige-sige ngunyan ang iro man ni Kong Adrian dyan sa 3rd District, lalo na tamuyan niya baga hands-on siya. Pagkatapos kang trabaho duman sa Kongreso, mauli digi sa Pulangi, makikipag-uron sa mga iba-ibang mga tao and makonsulta sa mga leaders. Malangani, kasusaro, duman pa siya na sa Piodor ng Baya ito. May groundbreak duman na proyekto na naman. Ayan. Okay. Iyan, magayon iyan na mga implementasyon ki mga proyekto. Tanganing, abay pa daw, makinabang sa mga tao. Ayan. Ano? Ayan. Mas maray na serbisyo ang may tao sa mga tao. Kaya puwan mo niyan ang napakusugon ang social services sa mga tao, sa mga arayong barangay. Lalo na rainy days are coming. Yan. Kaya puwan makapreparar. Magpreparar kita. Bako? Iyan sana. Kaya, dahil trabaho sana ang pigya pa para atupag ni Kong Adrian. And makiuron sa mga iba-ibang opisina o mga pamayok ang opisina, so duman sa national, tanganing may daraman digdi sa ibaba ang mga mihoras na papakinabangan kan mga tao tadigdi. Iyan ang marekayan. Ano? Okay? Sige, 5 minutes po bago mag-alas
5 nin pagkahapon. Yan. Okay. By the way pala tabi, So amigo ko, nagpapahanap kay para luto. Sumatibay sa Korean na food, Chinese food, and siyempre, so sa tuya man, Asian food. Tamay mabukas po paanong bagong kakanan. Kayo ba ang kay Puan Tadigdi, Sainda, authentic talagang Korean food. Buda Chinese food. Yan. Mabukas kay restaurant na madigdi. Kaya so amigo ko, nagpapatabang na so mga interesado, mga interesadong tarataong mga nagtarapos kay culinary, Ini ang pagkakataon nindo na may pailing nindo sa sendong yan ang tinapusan sa pagluto kay mga Korean food, Chinese food. Yan. Hanapon nindo si Chi Prieto. Yan ito digdi so yan. May post ako katodig diyo. Ilingon ko. So next month ma-open ini. Yan. Sabi digdiyo, we guarantee freshness from nothing to something especially for you. Kung tabi ang pighanap, dim sum chef, Japanese food cook, Korean food cook, kitchen helpers, food attendants, cashier, waiter, dishwasher. Dakulunon ang piganapan So, para ugas kang plato, kan kutsara, tinidor, etc. Mga waiters, cashier, food attendants, kitchen helper, Korean food cook, Japanese food cook, dim sum chief. Yan. Okay? Pumasirin tabi ka mo sa Unit 7 and 8 Alena Building. Diyan ini sa kataning sa nakan Marison Hotel. Kung ali ka din sa Tahaw Road, dumiretso ka, bago ka magluwas duman sa may Redemptorist, bago ka yan, may tinampong palaog sa wala. Yaon duman anapon nindo si Chi Prieto or pwede ka mo mag-contact sa 0917-828-9250 0917-828-9250. Ayan. Sumuya mag-apply kayo ni. Ma-open ni next month. Kasaro nga ni, inimbitaran ako pa siring duman. Iniling ko, sabi ko, pahit-pahit na. May, may private room na kung may mga pagtiripon-tipon, pwede duman. May coffee shop. Tapos, fine dining sa taas. Sa baba, igwaman. Kung may mga small group na tiripon, may mga kwarto duman. Kung mag-video okay kaya, pwede. Sabi ko, pesa nata sa mga coffee lovers, arag daw ko duman. Tabi, pumasirin tabi ka mo duman sa Alena Building, room 7 and 8. Yan. Unit 7 and 8. Hanapon nindo si Chi Prieto. 0917-828-9250. Yan. Dati na nang nagbukas kan mga panahon digdi sa Legazpi. Yan. Ngunyan, ma-reopen gararay. Okay? So, sige. Salamat po kan sa indong pagantabay sa aga naman tabi kita. Mabalas po kan sa indong pagantabay.
sa indung nadangog ang programang 3 sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.